質問でありますか？例えば、何歳ですか？することです。はい、どうぞ、お願い。何？意味わかる。わからない。itoね。ローマ字ならわかるよ。もう一回聞きないよ。おはようございます、皆さん。メリークリスマス、皆さん。Babysitter ko rin minasan. Babysitter ko rin minasan no. Hay. Hay. Wakaranay. Wakaranay. Yun na. 眉だよ。Yun na. Asa mo itong asa mo itong mga bata ito? Ay! Ay, ginoo ko! Ay! これやってみな。 Ay, isyo! Wala po na itong mga bata kasi kumusta na? Minasan! Yo! Kumusta no? Daijoubu desu ka? Daijoubu desu ka? ホタルは大丈夫ですか？はい、本当。おい、すごいじゃん。はい、つけてくださいね。Bisik naman itong may istorya ni minasan. Ginoo ko yung mga bata. Hay. Temasin, kuchi ii desu ka? Hai. 入れ。はい、くっつけてくださいね。すいません、ゆなちゃん。これは危ないでしょ。会話お願いします。いいですか？どうしたけど、どうし質問でありますか？例えば、何歳ですか？することです。はい、どうぞ、お願い。何？意味わかる。わからない。itoね。ローマ字ならわかるよ。もう一回聞きないよ。もう一回お願いしローます。マ字。ロマ字？知ってる？後で知りますね。今はitoね。今回だけどなんかでも例えばね。本当？はい、だからはいだから本当ってこと？masugo. もう一回会話いいですか？すいません、ゆなちゃん、友達ね。2時じゃん。ゆなちゃん、元気ですか？だ。はい。もう、うんちcukarita. もうcukaritaかな？休んだ方がいいと思う。はい。